Ég heiti Björgvin Páll Gústason, ég handboltamarkmaður, fjölskyldufaðir, þrjú börn, bý í Skjern í Danmörku. Já, íþrótta nörd Íslanda nær og hérna og ég svolítið að færast yfir í andli mál. Tengja það allt saman í tengslu við að hérna geta hjálpað að vera fyrirmynd. Hvað ætlaðu að gera í dag? Herðu, smá svona specific sko, svolítið markmannsfílingur, hvað ég að gera. Starta svona á þessu með svona moment improvement, functional típu, fara svo aðeins í smá jobblast, ekki þungt, en svona smá meiri snerpa hraði og lokum þess að alveg finna sér og kannski smá svona undrunarpælingum. Svo rauninni langar mig að taka bara, svolítið basic markmanns uppbytun svolítið. Ok, ég til að kveikja aðeins á allir drastlinu bara. Það verður bara þessi hérna gæi. Ó, oh, shit. Mér skýma aðeins bara. Og ertu mikið að vinna með svona græjur? Tegjur og... Ég alltaf mikil græjukall, hvað sem er í tíminu eða í eldhúsinu eða hvað sem er, sko. Munurinn hjá mér í Danmörku og kannski annars staðar í öllum mennskunni er að það er alltaf aftur þriðjudagspartíinn. Já. Sem er bara frá, og veist, 10 til 1. Rútinn minn, handboltinn er svolítið bara held ykkur fyrirpartíinn. Já. Og setjum bara þenni bara fjölskyldan. Ég 8 ára þegar ég byrja sko í handbolta og ég alveg í handbolta, fótbolta, körfubolta mjög lengi. Prófa karate og ballett, nei, já, hérna dansi og mamma prófaði allt með mér sko. Það var svolítið þannig krakki að ég þurfti mikla útrás og ég var mjög virkur og notaði sportið þess og svolítið mitt meðal þegar ég var krakki. Og hérna, en svo in the end á valdi ég handboltan, bara því að svona mest aksjónið og það var eitthvað heitandi við það, eiga svona heilan take fyrir því einhvern veginn, svona þitt svæði til þess að vera svona eigin heimi og ég held að það veri bara lífum holt fyrir mig líka þar sem að ég var á tættulegu umhverfinu svona að það erfiðustundum og skap mikilla hérna. Ég einhvern veginn tvær týpur, hef alltaf verið, þessi gæði sem ég að tala núna, þetta ekki gæði sem við sjá henni vellinum og þetta svolítið svona sá karði sem ég vill gefa út fyrir að vera og þetta svolítið ég. Já, ég tók svolítið út alla þunga lyftu sko, sem mér basically, þú veist, hnébeygja, deadlift, bekkur, svona tala svona í stóra æfingar sko. Og til þess að geta æft meira, basically sko. Það er svolítið, þegar ég fór að liftingæfingu á mánudegi, tók hnébeygja og deadlift og bara stóra æfingu, svo skotaði henni kannski klukkan 10 daginn eftir. Já. Það var ég með massa, stringi og þyngd sko, þá get ég ekkert að splitta. Þetta er svolítið fín lína, þú veist, að geta æft ógeðslega mikið, en mitt jobb er að vera sterkur, liðugur, hraður, einhvern veginn. Hausinn lagi í rauninni. Gildi mér sem fjölskyldufaðir eru miklu, miklu stærri heldur en ykkur handbolta. Og ég hef sagt það nokkuð sinnum að hérna, er mér mikilvægt að vera góð manneskjaldur en góð í handbolta. Ég er búin að vera alltaf eða tímanum að síkast í að brjóta niður innan handbolta gæja aðeins. Grinnina aðeins, hvað er þetta, hvað er þessi karakter? Því hann verður til svolítið bara út frá umhverfinu, út frá fólkinu kringum mig. Og, veist, einhver grjótari gæja sem er boltinn í hausinn og kvartar ekki, og, veist, er kannski ég. Veist, það er kannski bara einhver sem að utan einhvern pressa sem hefur valdið því að ég stóð einu svona Amerikaskot í hausinn og þá allt í einu er ég orðin gaurið sem að gera það alltaf. Þannig að það var svona myndar umhver allt einhvern veginn ímynd af mér sem að ég er búin að brjóta og setja allt í svona spurningamarki, hvað er ég og hvað er ég alveg henni? Og hérna, in the end er ég bara, veist, pabbi þriggja barna og eiginmaður konu minna, sko. Þú ert komin með einhverja græjur í það? Þessi frá Raka Óskars, var með okkur landsliðinu hérna, eftir þetta er frekar sport-specific æfing, sko. Máli vera þyngd, þú veist, það má vera 5-10 kíló. Og hérna er þetta bara, það fer ég niður, upp, sprengi, sama, niður. Og þú veist, ef við erum útileikmaður þá fær ég einhversu svona, því þetta er svona spinn til baka. Ég er markmaður, þá er ég að færa þessa og svo upp. Hvenær var það sem hún kannski fannst fyrir því að þessi handboltagaur var svona að vera til? Hann er fyrsti típa mín, sko. Hann er svona gæinn sem að, þú veist, hentu öllum vandamálum bak við sig. Það var bara einhvern veginn, eins og menn tala að handboltina bjarga mér og allt það sem er hárrið að handbolti var svolítið mitt líf. Ég fór ekki á líf sem krakki og svo var ég allt í nýjum strákurinn sem fór aldrei á líf einhvern veginn, sko. Og kannski var það bara rá. Kannski átti ég bara að fara líf, kannski hefði mér líf miklu betur. Þannig ég er þetta allt svona spurningamerki í gegnum tíðina. Var það rétt og hvað er að vera þessi karri til? Hann verður fyrst og fremst til bara í gegnum varnarviðbrögð, held ég. Og því ég er frekar stór þegar ég er lítill og einhvern veginn svona mjög óöruggur og erfiðari en það í dag. Þannig að varnarviðbrögð mín voru bara að sýna svolítið dominance og vera svolítið svona læti og svona einkennið svolítið að bara slagsmálum vesinni því að krakki en svo fekk ég blómstrarnar vellir og þá kannski svona þurfti ég að sanna mig minna á öðrum yngstöðum. Sko. Og follow uppið af þessari æfingu er bara niður og markmannsæfing.
Það þarf maður að vera að paga markmanns. Ó, guð, er ég að fara að gera eitthvað svona markmanns? Hérna. Nú ertu komin í markmanns æfingabúðir. Ég get ekki gert þetta, sko. Þetta er alveg ræðilegt, sko. Ég held ég með allt á hreinu 20, sko. Og svo held ég með allt á 30, sko. Og svo bara, þú veist, hverju ára það, bara, heyrði, nei. Þú veist svo langt þar að fatta lífið að það er ennþá bara að gera, sko. Þannig ég ennig, þú veist, ég tala eins og sé með allt hérna núna, sko. Svo næsta ára eru allt í öllum skorðum, þannig að hérna. Þetta er bara ferð sem ég vilja byrja svolítið á, já, í kringum svona andlegt hrun sem ég endi. Og þá er rauninni byrja svolítið að bara fara inn á við og pæla þess í þessum hlutum, þessum andlega part sem að er einhvern veginn mjög mikið tískun að ræða. Mm-hmm. Hérna. Og svolítið bara að opna mig fyrir sjálfum mér fyrst, sko. Og svo bara gagnvart börnunum mínum og hérna einnig svona, ég er svona að fara næstu misseri að fókus er það að gefa kannski börnum og ungmönnum í dag aðeins betri mynd hvernig lífið er í alvörinni. Og mm-hmm. Það er bara beislega svona, það er ekki bara gaurið sem er tuttubolti leik og er alltaf aðeinslega, sko. Það er gæja og bakveita sem er svona, mér langar að sýna meira og meira af mig framtíðinni. Þessum ormurinn bara. Þessi, hérna. Oh my god. Ég er bara ein arbeja, eins og þú getur, hérna. Og það má alveg vera 30 sekundar leiðin niður. Oh my god. Og svo hættu, fatta. Þetta er erfiðast. Þannig að halda. Taktu 6 sekundar öndun inn, andaði 6 sekundur. Stoppaðu, 8 sekundur út. Og svo erum eftir í það. Sett og ferðu bara beint í símann, iPadinn. Og tekur æfingar, hérna concentration gridið. Ok. Tekist, andaði bara inn. Og ég klára. Og þetta er gaman. Sko. Completed. Þannig að pása fyrir þetta. Í vikunni þá setturðu status á Facebook. Segðu mér svo því, hvað var það? Þetta er rauninni upphafið af andlega hruninu mínu. Það sem ég bara síðast á stormóti, bara lendið svona ofsækviðkasti og byrja það svolítið að gramsa í fortíðinni. Og það er svona upprunni rauninni, sko, það sem ég bara, þú veist, bara brotnaði liðið fram að kirkjutröpunnar í Köln, sem er hliðin á hótelun okkar, miðja nótt. Og þetta er svolítið svona, það lýsir stöðin á mér sem var þá. Setið það inn í rauninni smá svona pepp fyrir bókina, svona líka bók sem ég er að gefa út og bara svona sýna raunveruleikann, svona var þetta og svona er ég. Og, hérna, og það sem vantar kannski á þennan part af sögunni er það að ég er komin miklu betri stað heldur en maður getur halda. Mm-hmm. Ég er náttúrulega svolítið fjarlægur mörgum, mér erum bara fjarlægur fjölskyldinni í beauty, en að vinna hann síðasta hálfa árið, 10 mánuðin er búin að vera gigantísk. Og bókin er um það ferli, um fortíðina og ferli sem ég núni. Og í rauninni, svo orðið getur kynna ferli, bataferli, það stoppar aldrei. Mm-hmm. Þú hættir aldrei að vinna sjálfum þér. Þannig að bataferli er alltaf svo langt að hérna, ég er að betri stað heldur nokkrum við verið. Ég er sem ekki 100%, ég get alltaf bætt í. Þá kom ákveð tímabil hjá mér sem allt var á afturfótunum. Og það var basically bara, þú veist, handbolti og svo heimafyrir voru ég á tvíbura. Þannig að ég, þú veist, allt í hennum svaf ég ekkert. Skilur þannig að það bætt ofan og fattar ekki fyrir þú lendir í, bara alvörin höggi, bara hefði á. Þú bara svafst ekki í nótt almennilega. Einhver dag er röð og þú getur bara ekki delivery hennum vellinu. Herru, hvað er að fara að gera núna? Herru, það er bara svolítið, bara plain hlýðastig. Það er ekkert flókið, það er bara hluti sem ég þarf að gera mjög mikið af. Og húst, kontrolaða líka vel. Það er bara að sjá þannig gæði, bara hlýðastig. Fensi. Og ég mynd, komast svolítið djúft. Allt kontról, engin hasar. Þetta er mjög markmann staða. Með því haldið 3 sekúndur, þá er ég að gefa hægu vöðaþjálfunum verkefni. Mm-hmm. Að stabilisera mig. Og hröðu. Fara allir í það að koma upp á kassan, á lið. Og svo er mitt eiginlega droga erfitt ef þú heldur að það er alltaf saman með öndunina, fólk tala alltaf quality versus quantity, sko. Svo fyrir ég í markmannstöðuna hérna. Svo fyrir bara hérna niður á, þú veist, spennir og svo hoppar upp á. Þú veist, þetta er nákvæmst staða mín sem er í markinu, heldur þessu, svo bara sprengjum bara. Hvað er það sem er að gerast þarna þetta kvöld út í Köln? Ég er rauninni sko, þetta eru alls konar hlutir sem koma saman. Mm-hmm. Er rauninni, þú veist, þarna er bara fyrstulega einn herbyggi sem er rauninni aldrei holt í landsliðið í langan tíma þar sem að herbyggisfélag minn mittist eftir mót. Þannig ég tók það á mig sem ersti leikmaður liðsins að vera einn í herbyggi og þá færðu svolítið mikið tíma með þínum einu hugsunum og svo mm-hmm. koma tafla í gír og svo kemur þetta. Og svo var ég komin með alls konar drasl eins og vefjagigt og streitu og alls konar einkenni sem að þunglindi, kvíða, enginni, eða bara kvíða röskun, svolítið sterka og allt einhvern veginn í graut og svo er henni
er vissi ekki einhver triggerinn var sko. Svo er þetta kvöld þetta ofsökunarkast myndasturinn því að svo ég skilur á konunni og ég hefði að tala við hana og þá eru börnin veik eða eitt af þremur veikt og þá bara svona byggist alls konar drasl upp og þú veit ekki hvað það kemur og kemur svolítið aftan að mér sko. Finn bara í þurfum einhvern veginn að já, bara einhvern veginn að koma út úr svona aðstæðan, bara náðu í hótelbyggju og þá bara hefðist fara út úr hérna göngutúr og alltaf að kvíða með mér göngutúrin þá hann einu svona, nátt, labba ég og þá bara svona springi einhvern veginn og sem þetta kemur svolítið aftan að mér og svona fyrsta ofsa kvíða kasta mitt sem er magnað fyrirbæri og er einhvern veginn og ef bara fengi eitt svona stórt ofsa kvíða kast sko, það sem ég fæ öll þessi slestu einkenni sko og náðu botninu sko, en einhvern veginn er frekar fljótur að vinna með út úr honum út af þeir hjálp sem ég kringum mig, út af mínu eðli, þú veist, ég tekst hlutin að tækla á, þú veist, eins og ef ég meittur í hnénu, þá gerir ég bara allt til þess að laga hnéð á mér, þá sér ég bara allt annað að haka á mér, sko. Og fór svolítið þá að vinnu og hérna úti og hafði tíma til sem atrum að jötum að leggja mikla fókus á, koma að andla parturum í lag og svo líkamlega og svo bara, þú veist, koma að gegja hans þannig sem er bara, þessi, í miðið ferli ennþá þrátt fyrir það. Hvað kemur næst? Nú er ég svolítið flóknum ferli, sem ég veit ekki alveg hvert ég er að stefna. Bókaútgáfa er eitthvað sem ég ætla mér aldrei að gera og hérna, og eiginlega bara gerðist og ég mun alltaf vera handboltamaður. En svona næstu misseri langar mér að færa mig yfir í að hjálpa krökkum, ungmönnum. Það er svona, ég sé fókus mér líka svolítið þar í bland við handboltan. Þú veist, fyrir mér er handboltinn ákveðin listform líka og hafa mótvægið í einhverju öðru er algjört beauty. Því að það kemur mér orku að geta skipta milli. Vist, ef ég grýtum mig bara í handbolta þá verð ég alveg gegnsæður sko. Þannig þarf að hafa eitthvað mótvægi og ég held að svona krakkarnir, hvað sem er krakkarnir mínir sem stendur, að svona byggja þau upp og leggja að massa fókus í það og svo að hjálpa öðrum krökkum líka að svona hámarka sig og svo, þú veist, mín draumi er bara sérlega bara hámarka aðra. Það er svona, þú veist, mitt markmið held ég að svona öllum líði vel og ég geti gefið ykkur um eitthvað sko, þá er ég glaður.